Bueno, estamos acá con Iva. ¿Qué hace el estudiante? La taba, está tu hija. Dale, rompe la cortina, boludo. Chao, gracias por ver el video. Nos despedimos con un fuerte ¡Ah! ¡Cállate el culo! un fuerte aplauso. No, dame. Primero me llamo la Tigra. ¿Y lo sabés? ¿Cómo te llamas? La Tigra es un apodo. Bueno, pero yo me quiero llamar la Tigra. Si querés hablar, Bueno, me llamo la Tigra. chao.